Keerella heedhinoonni ayirraddu Sidaamu Miidiy Neetworke harunsaano, Sidaamu Miidiy Neetworke OMN ledo halammenni lamalatenni lame barra Sanyo hashshihunni 4 saate Itophiyu saate kiironni hattono Arbe hashshihunni 3 saate Itophiyu saate kiironni ki'newa shiqqawo qixxaawonke haa'ne shinqoommo. Techora noonke odoo ayiddinni Tafarri Qeenfatohu soyinonketa Mohaabbi Huseenihunni qinaabbe shiqqeyo odoonni hasa'ne. Keerella keeshshitinoonna ayirraddu Sidaamu Miidiyu Neetworke daa''ataanonna macciishshaanonke lamalate noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote qara qara umma. Wodiidi qoqqowi pirezidaante ayirradu Miiliyoon Maatiyoosihu Sidaamu umisi umosi gashshate goofimarchu fooliishsho iillinota xawisino. Gashshaanchu tenne xawisinohu Hawaasa Sidaamu wogate harira Oromonna Sidaamu daga wolaphote sharro qaggonna mittimmate aana hasaawa assitu yannaraati. Sidaamu ejjeetto ammajje shoolunni lame kumenna tonaa mitti Itophiyu kiiro garinni lallabbinohu Nageyu Qeexaali gaadi yanna albira hige seedinota xawinsoonni. Nageyu Qeexaali yanna seedinohu goofimarcho yanna giddo murgitinoti xaaddeenna ejjeetto geerrunna gashshootu hasaabbe faltenna ma'lite taashshi'rate ikkinota buuxa dandiinoonni. Odoo tittirotenni. Wodiidi qoqqowi pirezidaantichi ayirradu Miiliyoon Maatiyoosihu Sidaamu umisi umosi gashshate goofimarchu fooliishsho iillinota xawisino. Gashshaanchu tenne xawisinohu Hawaasa Sidaamu wogate harira Oromote daganna Sidaamu daga wolaphote sharro qaaggonna mittimmate aana hasaawa assitu yannaraati. Songonniti qara hedo lamenta daga riqibbanno poletiku paarte sharronsa rosicho mimmitoho beehatenna mitteenni loosa dandiisiissannonsa hajo aana sumuu yaate ikkitanna tenne songo shaerano Oromote Dimokiraasete Gimbaare xintaanonna massagaano, Sidaamu wolaphote millimillo massagaanonna gashshootu hattono ejjeetto leeltino. Shaete aana hasaawa assino Oromo Dimokiraasete Gimbaare sooreessi kalaa Leenca Letahu Itophiyu giddo leeltanni nooti poletiku soorro haaro Itophiyimma leellishshanni noote. Konni albaanni Itophiyu mitte garinni calla woshshamanni keeshshino. Xa kayinni Oromo ikke Itophiyu qansicha ikka hattono Sidaama ikke Itophiyu qansicha ikka dandiinannita huwanyo kalaqqannoti poletiku diilallo bubbissanni no yiino. Ledeno kalaa Leenca Leta konni gedensaanni ayimmanna mayimma nafara agurre Itophiyu daafira sirbanna qeexaa'la dihasiissanno yiinohu mittu mittunku babbaxxitino ayimmanna budi aana ofollino Itophiya umisi ayimmanninna budinni lossa hasiissanno yee kaajjishe coyi'rino. Woluno ODEDI massagaancho ikkinohu kalaa Leenco Baatihu isi widoonni wedellu goofimarcho afi'rinokki sharro giddora yaatenni xa leeltanni noo poletiku soorro kaajjisha hasiissannotanna hattono qoropho hasiissannota hawaqisino. Wodiidi qoqqowi gashshaanchi ayirradu Miiliyoon Maatiyoosihu isi widoonni Sidaamu daga tenne gobbara poletiku soorro daate assitino sharro deerrinni horaameeyye ikka hasiissanno yee ledeno tenne yannara Sidaamu umisi umosi gashshate goofimarchu fooliishsho iille noo yannara lamenti daga xaadde hasaawa hasaawa baxxinoha assitanno yiino. Sidaamu ejjeetto ammajje shoolunni lame kumenna tonaa mitti Itophiyu kiiro garinni lallabbinohu Nageyu Qeexaali gaadi yanna albira hige seedinota xawinsoonni. Nageyu Qeexaali yanna seedinohu goofimarcho yanna giddo murgitinoti xaaddeenna ejjeetto geerrunna gashshootu hasaabbenna fa'lite taashshi'rate ikkinotano buuxa dandiinoonni. Keeshshitinoti Sidaamu qoqqowo ikkate kayisino xa'mo referendeemete gobboomu doorshu borde iilla noose yite ejjeetto lallabbino lallawi garinni Arfaasa lemuunni lame kumenna tonaa mitti Itophiyu kiiro garinni layinki doyicho shoole lamala gaado faajje assitinoti qaangannita ikkitanna gaadunino mitte ammajje shoolunni assinanni Nageyu Qeexaali mitto ikkanna Qeexaalu hexxono referendeemete barra murre kullonke yitannonna qeexaaluno Hawaasa ikkasi gaadu mali borro xawissanno. Konnirano addi addi dagoomu bissanna ejjeetto woraddatenni zoonete geeshsha babbaxxitino qixxaawo assitanni keeshshitino. Nageyu qeexaali qacce iillino yannara qeexaalu barrira gashshootunna geerru widoonni murgitinoti leeltino yitino hedo ammajje mittunni lame kumenna tonaa mitti Itophiyu kiiro garinni hajo la'annonsa bissa hajote aana hala'ladunni torbitino. Konni garinni gashshootu katamaho noohu adawu hagiirsiisannoha ikkinokkihura keerenku hunate bae wolqa dirantinohuranna Aliidino macciishshinanni gede sokka sayisinohura barru seediro yee xa'minoha ikkanna geerruno hakko barra gaadate murgitinoti noohura ati callu difulattona fa'leenna mitteenni gaandeemmo yee ejjeetto xa'mino. Ejjeettono geerru dayino doogonna aliidinni daggu yaamantu sokka diduushshitinoe yite mormitinoha ikkanna jeefoteno kayinni shiqqino hedo macciishshanteenna Nageyu Qeexaali yanna seede hakka geeshsha referendeemete barra murre kullannikkiha ikkiro Ammajje 14 2016 Itophiyu kiiro garinni ikkannota ejjeettote miilla xawissino. Harunsaanonke aantetenni Tafarri qeenfatoonni qixxaabbino ejjeettote mala yitanno qixxaawo sa'neemmo. Xaano ledonke keeshshe. Harancho yanna giddo dagate kado foogga leeltino Sidaamu ejjeetto addi addi daga miicantino yitino handaarra aana sharro assitinoha ikkirono roorinni seeda dirrara Sidaamu qoqqowo ikkate xa'manni keeshshino xa'mo xitiichite qahu iillannokki gottiimira suttino poletikunnita ikkitinokki uurrinshaati. Uurrinsha massagannohu hoogosenna ayyaana ikkito ikkinnina massagooshshu nooseta ikkite daga baqqi assatenni gashshooteho xiiwo kalaqqe dagannita qoqqowo ikkate xa'mo ay kafanironna waamiro anfikki waamantinota techo mamootinni mamoote riferendemete woy dagate doorshi barra murri yinanni deerra iillishshino. Aanteteno iibbadote ejjeettote millimmonna mittimma lainse qixxaawo iillinsheemmoha ikkanno. Ledonke keeshshi. Konni albaanni Sidaamu zoone amaale mine dagate riqiwamaano gumultinota Sidaamu qoqqowo ikkate xa'mo konne diro wirro haaro xa'mantanno gede haja la'anno bissa sumuu yite layinki yannara hakkunni amaalete mini gumule Wodiidi qoqqowi amaale minira iillishanno gede ejjeetto adhitinohu doobbiichu qoodaati. Tini xa'mono ikko ejjeetto anjenni bushaabbannonna gufidhanno gede Dehideni yinanni Hiwaati lawise gowe kalaqino uurrinsha majjata ikkitinokki millimmo assiturono ejjeetto gashshootu aana noo Sidaamu ilama alinni wori geeshshanna addi addi dagoomu bissa mimmito cu'midhe mitte Sidaamimma kulte assitino sharronni Dehideni xuki maniireenna xa'mo techo noo deerra iillitara dandiitino. Xaano Dehidenino ikko soqqamaanosi lowota hexxo murtinokkihura ollaa, woradda, ilamanna woloota labbanno badooshshuwa kayisse haja gufisate dodanturono ejjeetto umise qaafo adhite mittimmate aana loosate ka'e Sadaasa lemiina lame lame kume tonaa mitto maarote diro Hawaasi sooreessu gudumaalira baalante Sidaamu woraddanni Ejjeetto geerra massagaanonna ammanote annuwa riqibbino bissa leeltinowa xa'monke techoota dikkitinona may keeshshiishi? Ha'nanni dangummo doogora sa'noommotinna dansinoommoti albillitte xaadankera dandaannorinna mittimmanke maa ikka noose yitanno haja aana assinoonni malino konni loosi bisooti. Hasaawu aanano Sidaamu mitto ikkanna babbadooshshu hee'rannokki gede geerru sicco qase konni albaanni addi addi bissa afatenna afa hoogatenni huntinorira baakartino. Wole widoonnino mimmitunniwa macciishshamanna malama hasiissannota kulte gashshooteno ikko ejjeettote ayirritanno hajjara annuwa albaanni sa'e wonqantannotanna ayirrannorira qaale worransara qaagissino. Sidaama loosi'renna assi're gallohu baalu Sidaamunni bande la'nanniha ikkinokkitano hattonni. Gashshootu widoonnino qoqqowu hajo harinsanni hee'noonni harinsho dunkate yite ejjeetto shiqishshino abbooshshira annuwuno gashshoote anga amandori maatiro xa'me anga amandori hee'riro albaanni sa''atenna hoo'late qixxaabbinore ikkansa hawaqissino. Gashshootuno isi widoonni injiitannokkita seeda doogo gudde dagginotanna haja hayyotenni haa'ne ha'nanniwa dagginota xawissino. Qolteno mittimma rooriidi wolqaati yitino gashshootu bissa ejjeettotenna dagate mittimma konni aleenni kaajjitara xaantino. Zoonete addi addi qarqartora ka'anni keeshshitino yanna agadhitinokki woraddate tantano uyinoe yiteemme xa'mo boode mitiimma kalaqqurono daganna ejjeetto assitino sharronni qiiddanni daggino yite rumushshunni mooshshate baalunku qeechasi fulanno gede kaajjishshino. Tini songono baalante woraddara yaa dandiinanni deerrinni gudumaale gudumaalenko labbeemme sokkonna amado aana illachishshe kaajjite suffanni nooha ikkanna mittimma babbada te'ino wolqa dunkiteenna dagate mittimmanna Sidaamimma jawaattanni daggino. Mittimmate bolbolle shiimunnino ikkiro taashshidhe ejjeetto qoqqowu xa'mo gawalo faana gante mangistete xiiwo kalaqate looso amaddino. Konneno halaale assatenna riferendemete barra mayra dimurroonni yitanno hedonni Arfaasa Lemoo 2011 maarote diro layinki doycho shoole lamala gaado faajje assitino. Gaaduno umi lamalara lamalate goofimarchi geeshsha riferendemete barri murama hoogiro nagiyu qeexaala assatenna barru muramiro sa''annota amadinoho. Layinkinna sayikki hattono shoolki fooliishshora mine hosatenna looso uurrisate gano amadino. Jeefote xurumbi ufuufameenna Gashshootuno Sidaamu xa'mo balalse sammi yaanno akeeka amadita umi lamala gaadi ammajje shoolu gambisannanna ejjeettonna addi addi dagoomu bissa Nagewu qeexaalira hasiissanno qixxaawo reekkidhanni dagganno. Gaadu lallawa macciishshanni keeshshino gashshootinna gobbate geerri may qulli yiinsaro anfikkinni Arfaasa sajjoo 2011 maarote diro ejjeettote riqiwamaano woshshite mitte wosincho hedo shiqishshanno. Gashshootuno katamaho nooti adawu diilallo Nagiyu qeexaala fulate ikkitannokkita xawissanno. Qoleno gobboomunnihu xaphoomu ministirchi xa'mo'nera badhete noommo, ki'nehu goofino coyeeti, mitturi kashshi yaannori hanni kalaqamo yiino yitanno sokka bilbilunni sayisinonna shiimare yanna albira xiiwanturo yitanno hedo shiqishanno. Geerruno hattonni konni albaanni woshshiteennae albakki fulatenna gaade gaadisiisate qaale e''e hareenna gaadoho ka''akki dancha ikkiturono falummokki umikki barra murte gaadeemmo yoottotera sayisootto. Qoleno gaadoho murootto barri ani digaadeemmoho, oosichoho afoo arrawu dixaadannoho. Keeru ba''anno bitate barraatina, barra sayisseenna fale ledokki gaade gaadisiiseemmo yee ejjeetto abbooshsha karse xa'mino. Ejjeettono barra murattoera gashshootu widoonni iillishaera soqqoommo yite wirrijjanturono annu beetto shorranni uwiro halaale annaho gannanni ikkite Gaadu barra geerru assita asse maassi'ransara kaajjishshe xa'mitino. Riqiwamaanote ledo hayyo shiimare doogo amaddeenna layinki soodo Hawaasanna qarqaraho heedhanno ejjeetto mittimmatenni shiqqanno gede woshshatto assitino geerru. Bero hedo xaano ejjeettote shiqqeenna annuwu gashshootunna ejjeettote mereero shiimare hayyo ayirriteenna lowo yanna adhite hasaabbino. Jeefoteno kawa ka'a sa'inota sao assineenna malammihu gedensaanni Nagewu qeexaali lame lamala geeshsha alba hige xiiwamanno gede sumuu yinoonni. Hatte yanna geeshshano gashshootu goxicho agure riferendemete barri muramanno gede loosannonna geerruno malunna falu hajo gudate qaale e'e baxxitino. Aanteteno ejjeetto sainoha saassite kalaqqino mittimmanni mimmito angangamadde riferendemete barri muramanno gede hayyotenni gashshoote huunca hasiissanno yitannoti qixxaawonke sokkaati. Maganu Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mangiste suusa sunqi'neemmo barra muddo keerunni. Ayirraddu qixxaawonke harunsaano Sidaamu qoqqowu xa'mo laahunninna xaphoomunni Sidaamu daga la''ahunni Abbaa Kifle Waansamohu ledo assinoommo haranchu hasaawa haa'ne shinqoommo'ne. Ledonke keeshshe. Mitturi kalaqamaa woyte ranke hagiidhineemmo, shiinquri ninke hendoommo gede ikkaakki woyteno ranke dirrineemmona react assineemmo garino xa social mediahono babbaxxewo garinni assineemmori yaw ati wona assese assootto garinni woy laootto garinniitina maati hanni potenshaale qarra ikkaahu xa hattoo react assinanni woyte wole mannano kinsayi ranke hanqine ka'ne hanni ate ate xiinxallo ledo xaadisse la'atto woyte hiittoo qarra abbaa xa togo coye lowo geeshsha koye hedotenni amaalamme masaalle tirate gobbaanni ranke hanqine emotionale ikkine adhinayi qaafo hiittoo qarra kalaqqawo yite hedatto? Umi coyinni ninke geerrinke tamaara hasiissanno, rosa hasiissanno. Afoo geerru ninkehu dihanqo xona nafa dixonamawo afitto geerru halaalu geerri saino dixonamawo. Hay ye'e ooso maa ikkitinanni diaffini yaanno ikkinnina dixonamawo. Xona ra'ne hoogate gedeeti. Xona dancha coye di''ikkitino. Xonniha ikkiro gedenaanni hige xonnoonnihunni kainohunni faffacamma fanfay fanfay ha'nanni ikkina gamba diyinanni horontanni. Sa'ne ka'neenti te gareeti konne assitanno yinanni woyte halaalenni coyi'ra hasiissanno. Gare wo'manti yitinoha di''ikkino. Xa lemisaale bire badhera hige hareemmo afoo xa aye garerano marriro mannu addi addi ayinatiho. Mitu manni umisi xiqimera calla hasiisanno harannoho, umisira seyannoha uyinisiro hasirire assanno. Ayeno sayise aa hasiissanno. Xa lemisaale bire Sidaamu na mangiste gana olamantawo yannara toorru yannara bire Sidaamu no witiita yinanni manni no. Afoo afiyo toorru afio witiita oo yine kullanni marte kainti kawiichi kawiichiha ka'a marte kultare ka'iidiha kawa marte togooreeti yitawori no hakkuri. Kuni alamete aanano la'niro sellaye no. Sellayete giddo woxe uyininsa garinni uminsa xiqimenni nigdete gede asse xaqqa'mitawori no. Kuni noohona afa hasiisanno. Hattoonnino addi addi gare giddo togoori wo'munkuri no. Qoleno uminsa xiqime hasidhawori na uminsa wole gare adhite lemisaale ani bunsheno assummoro ayino umi'ya xiqime kisammaha ikkiro Sidaamaho togo assino Sidaama togo assinoonni ninke ninke Sidaamu uurrineemmo yee kaentinni qaale fushsha dandeemmo. Kayinni wo'munku Sidaami ane ledo ofolle kaentinni ma'le assino coye di''ikkino. Hattoonnino ani assoommorichinni ani bushiishoommo bunshenni ani xonoommo xononni tenne wole gare mayitanno Sidaamu hattooho yite kaentinni tenne Sidaama xontuha ikkiro wo'mu wo'ma xontuha ikkiro hakku halaalaancho di''ikkino. Ingilizenyuno objective yinanni coyi dinosi yaate. Konni daafira gare manna xona xona horonta didancha xona albillitte coye faffacca harisiissanno daafira konniraati waannu coye agadha hasiisannohu. Manna kinse ka'neenti eweli togo yine xona jammarranni woyte tenne hakko mannu woy atsefa adha dandaanno galagaleentinni yawu bado qo'la dandaanno wole doogonni di xiyyitunninna di afuunnina wole doogonni qo'la dandaanno. Hakku shiima geeshsha complicate assara dandaanno. Hare hare kaeentinni gosate mereero qarra abbannona yaatenniiti ee assa lowo geeshsha bushaho. Noohe egennonni na xiinxallo loosoottotenni Sidaamu wedellira xa social miidiyu aana engaged ikkite nootera ma gari qoropha hasiissanke assineemmorira yitawore kayinso? Esh xa konne hanni baxxe qaalla mannu huneeti aqwamaana wora hasiisaae egennote ragaanni la'nummaha ikkiro sasu dani manna la'neemmo. Sasu dani manna la'neemmo. Hakkoye hiitto asse woreemmo woy uminni ajimmate ajamanna ajamanna assine la''a dandiinanni. Layinkiha goronsimmate gede assine la''a dandiinanni. Sayikki darajinni ra''ate woy egennote manna assa dandiinanni. Ajimanna kayinsiha ikkiro simmeetaawete wo'manka woyte ani yoommohu togo dikkinona konni daafira yine ka'neentinni hoo yine ka'ne xonnayi tsaanfayi woyteno assinayiri baalunku xonate. Tamaarrara hasaambe ka'neentinni biri afoo ninkehu geerru qarruno dayiro ayino dayiro ofolle kaentinni diaffini yee hasaaweeti ikkinnina xonayi dihasaawa. Tamaarrayi dargaati hakko dargi ninke budinkenni noo tamaarrayi ronsayi dargaati. Kayi ikkollana aju manni hiittooti xonote jammara mitto coye borreessaa woyteno xono giddo karseeti. Xono giddo karseeti jammaraahu hakku danchaho xona hakku gedena ko'e manna assaawas an lemisaale ate hasaambanna xono karse kaentinni ate kise coyi'reemmoha ikkiro ati hanqatto ikkinnina alaantanni danchummatenni ofolte ka'eentinni konne coye tireemmo yaattori didaanno. Konni daafira xonamate assinannirichi horo horo geeshsha wo'manka woyte la'neemmohu horo geeshsha didanchaho ajamanna assanke ajumannu alba badhe dilaa kuni hiikka massaaho xa konne coye xa borreessoommohu maricho assa maricho abba qarra tiraanso ditiraawo yee dila'awo. Dayi gede calla simmeetete coyira ajamannaho yaate. Layinki hakko manni qoleno wo'manka woyte hasaawahu maati eweli ewelo mannurella hasaawa mannalla hasaawa ayeti hiittooho maassi togooreetilla wo'manka woyte woluri dino. Eweli togooti eweli togo assi eweli togooho eweli togooho ewelooti eweli konne yino eweli togoo yino ewelo ewelo colla yinaa coyeeti. Ajumanna hakkoye hasaawa. Kuni ajumannu di anje calla raye maati idimete anje calla ikkikkinni diru anje calla ikkikkinni egennote anjeno ikkara dandawo. Layinki manni goronsa yeemmohu roore xa ingilizenyunna idealiste yinayo gedeeti qoleno coye batirawo duucha coye coyirawo rooru kayi dianabbawo anabbawano dianabbafo mannu Sidaamu nafa afoo bashsho marro matsaafu nafa hooginsaro ayidda hiittooti gobba hiittooti hiikkaanni noo ma ikki qole duu coye axaarraa mayira ikki hiitto assinanni yaa yee kaentinni coyirawo hasirawo. Kuni kayi dianabbawa uyinoonni itti loowoti no maxaafa duucha no doogo duucha no mare kaenti woy shaete mine ikko agu mine ikko caatete darga ikko wole poletika hasaawa duucha hasaawa kuni ikkasa togo togoreeti togo togoreeti yaanno ikkinnina coye aana dihosiisawo. Qoleno hakkiisa insa la'ammaati ma ikki mamoote konne duduwo xinqa harawo wo'manka woyte. Hakku buka diikkiyo. Hige mitto coyira mittu coyira hakimichu xagicho aate albaanni balaxe kaentinni hige coye afa hasiisawo ikkeworicho duucha afa hasiisawo hiikkaan dayinoro hiitto ikkeworo afa hasiisawo. Ka hakko calla uurrinsiro afa calla uurrinse ka'neentinni sammine coyi'ne eventete aana maati ma ikki hiittoo coyeeti mamooteeti yinannirichi aana keeshshiniha ikkiro hakku ninke goronsa calla asse agurankena albillitte dixiiwawo. Egennote ra'nohu kayinni egennino manni hiittoo hakku hayyonniho duucha raga la'awo taashshawo malawo ma'lawo albanna badhe la'awo hiikka massawo kuni hiikko fushshawo ka'iidano wolqa la'a hasiisawo kawiiditano wolqa la'a hasiisawo wo'mankarechi duuchu ragaan taashshawo yaate. Ko manni qarra tirawo mannaati. Hiitto assinoonni hiittoonni tirranni wo'manka woyte assaawannoho doogo woy hayyo hasaawa mannaati. Xa hasiisannonke hasaambeemmo woyte nafa social mediaho hasaambeemmo woyte nafa borreessineemmorichi wole manna kisaha ikkikkinni wole manna maati gamba assaha ikka hasiisawo invite assaha assawo. Ani mitte assaawe amadumma ikkiro atee ledo coye adha coye adhama giwiero coye coyenni tireemmo yaate coye kulema ani hakkoye ati yootto coye dileellinoe ane ragaanni laeemmohu konne konneeti mikiniyaati'ya konne konneeti konni konni ha'niha ikkiro togooreeti yee ate asaammansiisa hasiisannoe. Atino noohonna ane asaammansiisate mokkoratto mimmitonke macciishshine ka'neentinni hakkiichootino diriddire nafa assa dandiinanni coye ishshi konne ate qarrano laoomma ate qarrano konneeti hakka woyiteetiro kageeshsha agure kaentinni konne coye calla la'uye ani hakkoye agureemmo yaate dandiinanni afoo. Kayinni hattoo macciishshama hoogguha ikkirona xonanna xonama heedhuha ikkiro lowo geeshsha bushaho. Wolu nafa xone coyiraha ikkiro baalalsine agurrayi. Baalalsine umo coyinni togoonniiti yine kulate dandiinayina hakko manni macciishshannokkiha ikkiro baalalsine agurrayi. Hakko coye manna dikiirrayi yaate hakkiicho horonta marsine dawaro ayetano diqollayi. Canco aguro facci asse aguro ayino macciishsha hoogaawo woyte facci asse aguranno mannaati yaate. Na atteeti yeemmohu anni hakku giddo xeyo reerro wonsheemmona kulattoena. Social media laitto woyte hanni batinyunni ninke millimillo woy xa Sidaamu millimillo hiikkooti worootto? Bashsho alba goommaati mittu jammara woyte konnela konnela hasireemmo maati xakki goronsimmatennino fula duuchu no giddo afoo mitu rainohu dancha ditsoofaano wo'manka daanno togooreeti togo ikki kaintin dancha coyeessannori noowe giddo mannu yakku hoongo yaa dikkiyo. Kuni sasu manni no hakkiicho giddo xaano ani xa konne coyiroommola wo'munku afaraati yeeti bade coyira noommohu. Hakkuyi giddo xa lemisaale ninke maati xa mannu ninkera wodho qoqqowo hasiisannonke yii geeshsha yanna hatti disa'ino, hatte yanna giddo noo geeshsha assa hasiisansare assa hasiisawo. Xa maati xa qoqqowu dayiha ikkirona xa sammine ka'neentinni haaro jammarreemmo haa yine jammarraayinso xaanni hasiissaa wodho wodhinoonni hiitto qinijjite hiitto heedhaaro mannu hiittoonni woradunna woradunna maati zoonetenna killilete qoqqowu xaadooshshi hiittooha ikkaoro woradunna zoonete xaadooshshi hiittooha ikkaoro woro cinachunna woradu dargi hiittooha ikkaoro konne tenne wodho wodhinoonni konne seekkine ka'neentinni mannu ledo hasaambe manna mannu ledo sumuu yine ka'neentinni wodhinoonni wodho no. Assinayiri duuchuri no daafira roo mobayilete aana yanna guda agurre social mediaho yanna lowota guda agurre ka'neentinni annu annisi qixxaawa hasiisawo yannaati. Konni daafira mitu mitu assawo garinni qoleno egenno aannoricho borreessa hasiisawo giddo hakkiicho mitu mitu dancha oso lowo geya dassi yaannoe giddo egennonsanni afidhinore abbite ka'eentinni wolu ledo beeqqitawo. Hatte beeqqa lowo geeshsha lowo egennonna lowo roso abbitawo oosoteno wo'munkurira la'ahura. Konni daafira mayira konne diqaxxalleemmo aja oosono woy hatto aju mannuno hakkiichinni rosa hasiisawo rose kaeentinni uminsanni Sidaamahono Itophiyahono assineemmori maati? Hiittoonniiti Itophiyano albillitte lossa dandiineemmohu? Sidaamimmankeno agadhine ka'neentinni lossi'ne ka'neentinni Itophiyimmankeno hiitto assine lossineemmo yitaare hasaawa hasiisawo. Na bergix mayira xe'unke mayira tini mule ikka gibbunke yaa mitto coyeti kayinni saawe saada hasiisawana qixxaawa hasiisawo yeemmore. Ayirraddu qixxaawonke harunsaano techora noonke qixxaawo kowiicho gumulleemmo. Wole barra wole qixxaawonni xaandammo geeshsha keeru xa'no.